Ladies and gentlemen, boys and girls, chłopki i dziążki, witam was pięknie w kuchni. Zanim zadacie pytanie, czemu Niklaus chodzisz w domu w czapce jak ż... to od razu mówię, że nie umyłem się i mam paskudnie tłuste włosy. Robimy dzisiaj, moi drodzy, burgera. Od początku wszystko, tymi ręcoma, burgera śląskiego, górnośląskiego, bytomskiego, prawdziwego burgera. I to nie jest takie proste, bo chciałem zrobić właśnie burgera, który byłby śląski, ale nie taki śląski jak te wszystkie śląskie produkty, których już testowałem tonę. Testowałem już śląskie makarony, śląskie zupki instant, rolady na szybko, śląskie warzywa, śląską pizzę i wiecie jak to jest z tą śląskością, że to wszystko jest takie śląskie, no przeważnie raczej tylko z nazwy. A ja właśnie chciałem, żeby ten burger był taki po prostu, żeby przemawiała przez niego ta śląskość. Czym byłby dobry burger bez dobrej bułki? I dzisiaj nie bułki kupne, tylko dzisiaj bułki będziemy robili tymi ręcoma, moi drodzy, od początku. Składniki powiem wam jakie będą po tym jak zrobimy bułkę. W mojej głowie wydaje się, że będzie dobre. Zobaczymy jak w praktyce. Co potrzebujemy do zrobienia bułek? Potrzebujemy mąkę pszenną, może być tortowa. Potrzebujemy mleko, potrzebujemy jedno jajo, potrzebujemy sól, cukier. Sałaty nie potrzebujemy, to ino do ozdoby. 320 gramów, nie 420. Tu mamy 210, to już sypiemy do michy. Matematycznie licząc jeszcze 110. To no 16. To tak jak wiecie, jak jesteście w sklepie i mówicie do pani w mięsnym poproszę 300 gram tego wołowego. O, mi się tak ucięło, 1,5 kilo. Płaska łyżeczka kukru. Jajo sztuk 1. 40 gramów masła. 40. Idziemy rozpuścić. W czasie jak rozpuszczone maseło się studzi, potrzebujemy 120 ml mleka. 129, czyli jak zrobię tak. A, dobre, to powinno być idealnie. Teraz to mleko potrzebujemy lekko podgrzać, bo w nim będziemy rozpuszczać drożdże. Teraz potrzebujemy albo 15 gramów drożdży świeżych, my akurat mamy suszone instant. Takich potrzebujemy gramów 5. Taka płaska łyżeczka to są 3 gramy, czyli my potrzebujemy 1,5. Powiedz, najlepiej się robi na oko to nawet umarł hop w szpitalu. Tu kiedy one się jeszcze rozpuszczają, ja wlewam to rozpuszczone masło. Wymieszać i potem będziemy wyrabiać. Po wymieszaniu mamy coś takiego. Teraz bierzemy się za to. Siłownie pozamykane, to możecie sobie powyrabiać ciasto na bułki. Dobra, po ugniataniu mamy taką kulę do miski. Przykrywamy, godzina do 90 minut ma sobie rosnąć. Jak z kulfona, zobaczymy co z tego wyrośnie, a ja się idę myć i robimy dalej. Dobrze, moi drodzy, piękny, pachnący, no powiedzmy umyty patty, poproszę ciasto numer 1. Nie byłem pewny do końca, czy nam to ciasto dobrze wyjdzie i zrobiłem jeszcze jedno. O, ładnie. I ciasto drugie, które też całkiem nieźle wylosło. Wygląda trochę, zrobię już takie popękane, wygląda jak mózg. Z jednego zrobimy 4 małe bułeczki, to oczywiście potem jeszcze będzie rosło. Z jednego zrobimy 2 omega buły. Tak. Udało się uformować, zostawiamy to jeszcze na jakieś 20 minut, żeby one odpoczęły i będziemy piec i zobaczymy co z tego wyjdzie. W międzyczasie, drodzy Państwo, piekarnik nastawiamy na góra-dół i 180 stopni. Zastanawiałem się, drodzy Państwo, czemu te bułki wyszły takie popękane i już wiem czemu one takie wyszły. I it's not a bug, it's a feature. Te bułki są takie popękane, jak spękane jest nasze ciężkie górnośląskie życie. I jak ta ziemia przeorana właśnie tak jest spękana, tak one są spękane. Przed włożeniem do pieca robimy jeszcze taką jedną rzecz. Otóż potrzebne mi jest żółtko. Do tego odrobina mleka. Smarujemy
te nasze biedne, górnośląskie, popękane żymły. Na 20 minut na środek, myk. Te bułki są piękne, kochani, bo są nieidealne, tak jak my jesteśmy nieidealni. Wypiekły się bardzo ładnie, kolosy się popękały, ale wszystko jest piękne. Jak to pachnie, nawet najbardziej zdeformowana bułka własnej roboty jest 100 razy lepsza od kupnej i pięknej. Po długim namyśle i rozpatrzeniu wszystkich za i przeciw, co powinno znaleźć się w richtig śląskim burgerze, stwierdziłem, że w pewnym sensie rozmontujemy roladę śląską. Mamy tutaj piękne, czerwone wołowe mięsko, oczywiście z tej krowy, co ją osobiście na placu hodowałem. Ogórek kiszony, dryblas, który pójdzie do środka. Jest cebula, którą pokroję drobno i lekko przysmażę. Kapusta modro, którą lekko, jak to się mówi, Patty? Co z nią zrobię? Skarmelizować. Lekko ją skarmelizuję. Boczek wędzony, który podsmażę. Nie będzie typowego sosu. Obie części bułki będą posmarowane roladą, w tym przypadku miodowym. Mięso będzie się smażyło dosłownie moment, także pierw biorę się za cebulę. Tego wszystkiego oczywiście bez szału, żeby nam się to potem z tego burgera nie wysypywało. Chociaż bułki są specjalnie spersonalizowane. Patty dostanie tą bułeczkę, tą ładniejszą. Ja tą bardziej zdeformowaną, bo ja jestem bardziej zdeformowany, wiadomo. Rozkrojoną taką zostawiam, żeby trochę wystygła, bo od jedzenia gorącego pieczywa, ciasta i innych tego typu rzeczy można sobie załatwić żołądek. Ta będzie dla mnie, nawet nie jest taka zła, oprócz tego, że tutaj się zrobiło małe wcięcie. Tu nastąpi delikatne podsmażenie cebulki. Tak jak mówiłem, cebulka, żeby się jedynie pytnęła. Przekładam ją sobie do tego. Teraz na patelnię idzie kapusta. Trochę soli. Trochę cukru. I bardzo drogie greckie wino. Muszę spróbować, czy dobre? Może być. Tutaj powstaje, na szybko wam pokażę burger od Patrycji. Pierś z kurczaka w parowarze, ogór zielony, sos curry mango, sałata i zamykamy ten biznes, proszę państwa. Wege burger Patrycji gotowy. Styknie, bierzemy to sobie na zot do tego. Tu jest, moi drodzy, 500 stopni. Ogór. Test. Tęgi, kwaśny, 4 takie plastereczki. No i moi drodzy, najważniejsza rzecz, czyli mięso. Tu jest około 300, miało być 300, w rzeczywistości około 340 gram mięsa. Podzielę to mniej więcej na 2. A! Jeszcze nie, jeszcze boczek. Czym byłaby rolada bez boczku? Styknie. Korzystam, że został tutaj jeszcze ten tłuszcz, który wytopił się z tego boczku. Moi drodzy, robimy coś takiego. Cyk. Cyk. Ten łon do ręczników papierowych, jak nie macie nic innego. Oczywiście wyczyszczony. Proszę. I proszę. Sól. Mięsko, moi drodzy. Część spodnia. Część górna, musztarda, szmarujemy, kapusta skarmelizowana, na to idzie pierwsze mięsko, na to idzie ogórek, sztuk 2, boczek, na to idzie cebulka, na to idzie porcja numer 2, na to znowu boczek, ogóresy, przysmażonej cebulki. Zamykamy ten kopiec kreta. Same własne składniki na waszych oczach testuję. Coś pięknego. Nie będę go nawet rozkrawał na pół, bo mi się to rozleci. To trzeba po prostu jeść. Wołowina, cebulka, ogórek, modro kapusta, boczek, bułka własnej roboty. Nie mogę już dłużej mówić.
Muszę jeść. Dziękuję wam pięknie za uwagę i smacznego. Widzimy się 25 minut później. Oh yeah. Ty, a jak po twoim? By dopiero strzelał, zaklął Antek Szwela i jutro będzie kartka. Że jest ono prela, oj, siupa, siupa, siup, siup.